bann ti frer 10 an, e bann ser 13 an, pa res insansib. Pli gran koupab tourn dan batiman vizavi avek nou la. Pli boukou mazisien tourn dan sa batiman la. Pran kont, Morisien, Morisienn, pran kont. Lapolis pe fer mazik, pe fer ladrog vinn lapay dite. Pran kont. Zot gagn drwa vinn pre, vinn tir foto. Alor, si ou mazine, 16 kilo ladrog, eroinn disparet dan kes Navin Kistnen, ou trouv kes Lathi Gaidu, kot mintnan pe dir se lapay dite ki'nn sezi dan so laboratwar klandestin, ou trouv dan kes enn de pli gran trafikan ladrog dan Site Arzi, ki'nn ferme depi inn arete, sezi ladrog depi le 25 desam 2017. Zordi nou'nn aprann sa semenn la ki se pa ladrog ki ti pe gagne kot sa trafikan ladrog de Arzi la, sete glikoz avek lapay dite. Lapay dite pe vinn lamod terib, mo panse lakoz sa, ena bann penri lapay dite dan pei Moris.